Hello. Mga sayang buhay niya. Hilay mo na. Local kom zong zong tegan lalpa iso kristamingin si bay kabong ziwa. Buhay niya tun hun min shual klinga hun cha min betu betian sufaginom rokse. Buhay niya migata organizing committee din sa turin min soma. Inzinga del turin min soma hikanom ema. Patihan faglet zong buhay naan aram li afil na tilagan sa amin.